Jadi kalau orang tak mau ditegur, binatang tegur menegur satu dengan yang lain. Soalan, tadi Habib ada sebut cermin. Adakah cermin itu maksudnya tegur menegur adalah tanggung jawab kita? Apakah hukumnya Habib? Ya, yang dimaksudkan di sini cermin, mukmin yang kita sedang berhadapan dengannya mempunyai hak kepada kita untuk ditegur bila ada salah silap, untuk dicontoh bila ada kelebihan. Bila mukmin yang ada di hadapan kita itu seorang yang lebih baik, kita jadikan ia sebagai contoh pada kebaikannya. Bila mukmin yang ada di hadapan kita ada kekurangan, maka kita perbetulkan kekurangannya, seperti kita tengok cermin yang ada di hadapan dan ada kotor pada wajah, kita bersihkan. Macam tu juga kalau kita nampak kotor kepada orang yang mukmin yang ada di hadapan kita, kita perbetulkan. Dan kalau kita nampak kotor pada diri kita karena melihat cermin orang lain itu yang lebih baik daripada kita, kita kena bersihkan diri sendiri. Jadi bercermin itu daripada dua belah pihak. Kalau kotor itu ada pada kita, kita bersihkan. Kalau kita kotor pada cermin, ya cerminnya dibersihkan. Demikian kalau kita berhadapan dengan orang mukmin yang lebih baik, maka ia adalah menjadi contoh kepada kita untuk kita baik macam dia. Kalau nampak orang mukmin berbuat salah, ada kekurangan, ada aib, so kita punya hak untuk memperbetulkan kepada si mukmin tadi. Oleh sebab itu Nabi bersabda, haqqul muslim 'alal muslim khamsun. Hak orang Islam dengan orang Islam ada 5. Di antara 5 itu, idzastansahaka fansah lahu. Kalau minta nasihat pada kamu, hendaklah kamu menasihatinya. Demikian sabda Nabi Muhammad SAW. Hanya sebagaimana saya tekankan tadi, cara menasihati dan menegur hendaklah dengan cara yang baik. Coba kita belajar daripada firman Allah Subhanahu wa taala ketika Allah suruh Nabi Musa dan juga Nabi Harun tegur pada Fir'aun. Fir'aun, siapa yang lebih dahsyat kekejamannya daripada Fir'aun? Namun Allah berfirman kepada Nabi Musa dan juga Nabi Harun, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Wahai Musa dan Harun, pergi engkau kepada Fir'aun, katakan pada Fir'aun qawlan layyinan, kata-kata yang lemah lembut, hatta kepada Fir'aun yang mengaku Tuhan. Apa tujuannya ya Rabbi berkata lemah lembut kepada penguasa seperti Fir'aun? La'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Moga-moga dia akan ambil iktibar atau dia insaf. Bukankah Allah sudah tahu kalau Fir'aun tak akan beriman kepada Nabi Musa? Ya, Allah tahu. Lalu kenapa Allah suruh Nabi Musa juga pergi bagi nasihat kepada Fir'aun di saat Allah tahu dia tak akan beriman? Supaya kita belajar macam mana menasihat pemimpin, macam mana nak menegur, macam mana nak menyampaikan idea atau teguran. La'allahu yatadhakkar, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Budaya tegur menegur ini bukan, subhanallah, kita dalam Quran nih ada binatang yang tegur binatang yang lain, Allah record dalam Quranul Karim. Jadi kalau orang tak mau ditegur, binatang tegur menegur satu dengan yang lain. Tahukah binatang apa yang tegur kepada yang lain? Itu semut. Semut, dia Nabi Sulaiman berjalan dengan tenteranya, kemudian Nabi Sulaiman mendengar semut bercakap dengan semut yang lain. Katanya, ya ayuhan namlu dkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Hai sekalian semut, masuklah kamu ke rumah masing-masing.
untuk kamu tidak dipijak oleh Sulaiman dan tentera-tenteranya, sementara mereka tidak sadar kalau kamu ada di hadapan. Tentera jalan dengan dengan kuda, dengan transport mereka yang kalau semut ada di hadapan boleh kena pijak. Maka di sini satu semut berjasa kepada bangsa semut daripada dibinasakan, terpijak-pijak oleh tentera Nabi Sulaiman. Itu nasihat semut Allah rekod dalam Quranul Karim, dan dijadikan surat itu diberi nama surat semut, walaupun hanya itu saja pembahasan tentang masalah semut. Apa sebabnya? Budaya tegur menegur dan menyelamatkan orang lain. Bila semut menyelamatkan bangsa semut dengan satu teguran, bukankah manusia diberi akal fikiran yang lebih utama untuk berbuat demikian? Menyelamatkan, bukan menenggelamkan.